Zoo siab rov qab los ntsib kuv Hmoob Mes Koos dua. Tam sim no yog hnub tim 3 lub 10 hli ntuj na, xyoo 2566. Hnub no rov qab tuaj txog ntua dej Xa Mas Khib lawm na, yuav tuaj nuv ntses rau sawv daws tau saib dua. Xyoo no kuj muaj nag thiab, dej kuj hlob ces kuj muab tej ntug dej no kuav du lug lug li no, li uas nej tau pom no xuab zeb dawb paug li no na. Tab sis lub sij hawm kuv tuaj no dej kuj tsis hlob ntau na, thiab dej kuj ntshiab ntshiab kawg nkaus li uas nej tau pom no na. Tsis paub tias ntshiab npaum li no ces ntses khiav tas lawm los yog li cas, kuj nuv tsis tau cov loj thiab na. Kuj nuv tau tej nyuag tus luaj li caj npab no xwb li uas nej tau pom no xwb. Tsis paub tias ntses khiav tag lawm los xyov yog nyob es tsis tom na. No kuj zoo nkaus li tsis noj nuv zoo thiab, kuj tau tej nyuag tus li no xwb. No kuj tsis loj na, luaj caj npab xwb na. Tom ntej no ntshe tej zaum yuav tsis muaj tshaj no thiab los kuj tsis paub thiab na. Ntawm no rov qab tuaj txog tus dej poob tsag Mos Thoj zos lawm na. Tam sim no dej kuj hlob zog thaum ntuj qhua ces dej kuj zoo nkauj zog thaum ntawd lawm. Li uas nej tau pom no thiab muaj tej paj nroj tawg liab vog zoo no na. Ntawm no yog tib qho qub chaw puas tab tau ib tug lawm na, kuj yog tib qho qub chaw. Tej hav zoov hav tsuag no mas muaj tej lub nceb txawv txawv zoo li no na, kuv tsis tau pom dua ib lub nceb zoo no thiab. Ntawm no kuj yog tib qhov chaw puas tab kuv xub thaim ntawd na. Qhov chaw no nuv tau peb tug kiag na, tab sis tsis loj na, zoo li kuv hais nej ntawd xwb na, luaj caj npab thiab xwb. Xyoo no tsis muaj ntses hlo li na, tsis hais dej Mes Koos los yog Xa Mas Khib no kuj tsis muaj ntses li na. Nyob li lub caij ntuj qhua mas kuv kuj tuaj thiab, tab sis kuj tuaj tsom pom cov uas loj loj luaj plab hlaub ncej puab coob tus thiab na, tiam sis ntuj nag kuj tuaj nuv tsis tom li mas tsis paub tias yog vim li cas na. Qhov uas kuv txiav txim siab rov qab tuaj nuv dua teb chaws Xa Mas Khib no vim yog thaum ntuj qhua kuv tau tsom pom muaj cov loj coob kawg nkaus kuv thiaj li tuaj nuv dua seb puas tom cov loj loj rau sawv daws saib na, tab sis mas dej ntshiab thiab sij hawm tsis zoo, ces kuj nuv tsis tau cov loj raws li lub siab xav. Mas kuj nuv tsis tau cov loj thiab na, nuv tau cov luaj caj npab li no li nej tau pom no xwb. Qhov no kuj yog ob tug me nyuam kiag thiab na, nuv tom ib tug sab nram qab pas no lawm thiab. Kuj luaj caj npab li ntawd thiab xwb na, kuj tsis loj na. Deb kawg nkaus los me nyuam kuj xav nuv kawg nkaus li mas me nyuam kuj nrog kuv tuaj txog teb chaws no thiab. Kuj nqa npem Fas Lam tej tuaj nuv tib si na. Xyoob yeej muaj ntau tab sis tsis kam nuv xyoob na, yuav nuv npem Fas Lam xwb no mas kuj nqa tuaj teb chaws no thiab tuaj nuv teb chaws no thiab. Ntawm no kuj rov qab tau kiag ib tug thiab na. Lub pas no yog dua ib lub pas tshiab lawm, tau kiag ib tug thiab tab sis thaim qeeb zog lawm. Me nyuam nuv ua ntej na, tus no yog tus tub kiag na. Tau kiag ib tug tab sis nti ntev los lawm na, tsis tshua nti li na tsam no na. Nqa kiag pem no lauj. Luaj caj npab thiab xwb na, tsis tau cov loj li na. Luaj li no xwb na. Xaib no mas yeej muaj ntau kawg nkaus na ntses na. Ntawm no yog ib qho dej ntxhee ntxhee, muaj ob tug ntses daj tav tom kab los yog ua si nyob rau ntawm qhov kaj kaj no na. Mas yeej ntsia ntsoov ntses tom nuv li na. Tus me nyuam los nuv kiag na, tom kiag rau sab tod na. Tsis paub tias yuav laib los tsis laib, tej zaum yuav laib xwb na. Tom kiag li lauj. Tab tom cab tab tom rub los li na. Laib hlo li, coj hlo los tim no na. Luaj caj npab thiab na. Daj tav no yeej phab tav daj rhuv li na. Nti heev kawg nkaus na, zoo nkauj kawg na. Yeej muaj tib xaib no xwb na. Ntsia ntsoov tom li na, dej ntiab ntiab xwb mas yeej ntsia ntsoov tus ntses tuaj noj kiag tus kab mus li na. Xuas kooj nuv na hnub no na. Loj tsawv thiab na, luaj kaum caj npab na, tab tom zoo pleev xyab txob ci ntag na. Saib no, ub, laib hlo li. Cov paj npauj npaim no muaj ob hom na. Kuv txeev thaim dua teb chaws Mes Koos sab tod muaj cov uas xim choo phus, tab sis zaum no tuaj txog teb chaws Xa Mas Khib no kuj muaj tib hom paj tab sis yog xim daj lawm na. Zoo nkauj ib yam li cov sab tod thiab. Ntawm no kuj tuaj txog dua ib lub pas tshiab lawm, kuj rov qab nuv kiag li na. Ub, tom kiag ib tug li thiab na. Tus no tej zaum yuav loj zog me ntsis caj npab tej ntawd. kuj muaj zog tsawv thiab na, tiam sis pas dej tus tus mas kuj zoo muab zoo cab los kawg nkaus na. Puav leej yog ntses daj tav nkaus xwb. Teb chaws no ces tsis pom qab xuas dab tsi nuv, tuaj ces tuaj tho kab xyoob thiab ntes kooj ntawm tej ntug dej nuv xwb. Tsis paub tias xuas cov kab no es thiaj li tsis tau ntses loj los yog ua li cas na. Tiag tiag mas yeej xuas raub xuas lwm yam nuv, tiam sis zaum no kuj tsis muaj sij hawm uas yuav tuaj ntes tau cov raub los yog tej txiv xyoob txiv ntoo uas zoo nuv los yog txiv qhov dej tej ntawd tsis muaj na. Mas kuj tsis muaj cov kab ntawd yooj yim, cov kab ntawd yog ib yam uas yos nyuab kawg nkaus, ces kuj nrhiav tsis tau coj los nuv lam siv kooj thiab kab xyoob tej ntawd nuv xwb. Txawm yog hais tias xuas kooj thiab kab xyoob xwb los yeej txeev nuv tau cov uas loj loj lawm thiab, tiam sis teb chaws no kuv xav hais tias cov ntses me coob dua cov ntses loj lawm. Koj tso ces thaum twg los cov ntses me tuaj noj ua ntej xwb, ces cov ntses me yeej muab noj ua ntej lawm ces cov loj yeej tsis tau pom, vim li ntawd thiaj li nuv tsis tau cov loj na. Ntawm no muaj ib txoj hmab txi tau ob lub txiv, tuab tuab pom zoo ib yam li txiv ntseej, yeej chob tes zoo ib yam li txiv ntseej na, tsis paub tias yog txiv dab tsi. Qhov tseem ceeb tshaj yog ntses loj mas feem ntau yuav tom cov kab uas tawv tawv xws li yog raub los yog maum xyuab tej ntawd, los yog nqaij nas nqaij noog tej ntawd thiaj li tawv me ntsis, cov ntses me thiaj li ntxo tsis tau, mas thiaj li yuav tom cov loj ntau dua na. Cov kab uas phom phom zoo ib yam nkaus li kooj thiab kab xyoob, ces thaum uas koj muab po mus rau hauv, ces cov ntses me coob dua, ces cov ntses me yeej muab noj muab dua ntuag tag, ces cov ntses loj yeej tsis tau pom li, vim li ntawd thiaj li tsis tom cov ntses loj na. Nyob zoo kuv daim khib nuv ntses xam mam khi daim ib kuj tsuas los xaus tso tseg txij li no xwb. Tsis tas li ntawd ua tsaug rau kuv cov sponsor los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau nkag los saib kuv cov khib nuv ntses no na, uas nej tau los pab txhawb nqa kuv channel YouTube Hmoob Mes Koom yav tag dhau los no. Thiab yog leej twg ho nyiam los yog xav nuv ntses los kuj los nrhiav kuv tau los yog hu rau ntawm kuv tus npawb xov tooj yog 0979828257 na. Sib ntsib dua daim tshiab, sawv daws nyob zoo.